Всім привіт! У пам'яті прихильників футбольного клубу «Динамо Київ» завжди є місце славетному періоду виступу клубу середини 1980-х. І не лише тому, що саме в цей час «Динамо» вигравало все, що тільки можливо, та тому, що у ті роки за клуб грали два володарі «Золотого м'яча» – нагороди кращому футболісту Європи – Олег Плохін та Ігор Білан. А мабуть тому, що саме у цей час «Динамо Київ» було сузір'ям, кожна зірка з якого виблискувала своїм особливим, властивим лише їй одній сяйвом. Однією з цих зірок у складі клубу був Олександр Заваров. Це відео присвячене йому, а саме голам, який він забивав під час виступу за київське «Динамо». Дивимось, насолоджуємось, ставимо лайки, ну і звичайно тиснемо на літеру «Д» в правому нижньому куті відео та підписуємося на канал «Динамо зберегів Дніпра». Хай щастить! Боковой Яковенко с мячом. Дрисная передача в штрафную площадку. Кто будет бить? Отлично! И наконец-то Александр Заваров добивается успеха. Он сбил поворотом. Но не удавались ему завершающие удары. А сейчас стремительно среагировал на эту передачу. Вот посмотрите, Евтушенко прикрыл его. На 35-й хвилине игры динамики забывают другий гол у ворот Москвы. Це зробив Заваров. Розвернутий пам'яті 70 концерна. Заваров заїздив технічного стрілу вітесті Варина, а обладу Динамо Київ. Но телезрители, которые видели репортаж об этой встрече, согласятся, что «Динамо» могло вести его соперником. Игорь Биланов. И еще один удар. Ну вот. Вот чего мы с вами очень ждали. Ждали сами футболисты. Посмотрим защитников и забивает мяч. Еще раз с этой точки посмотрите. Василий Рад. Игорь Биланов. Его отбивает и Александр Заваров. И гол был и прошел нет. Гол прошли, но прошел я антирокинку Заваров. Уже в первом тайме вели со счетом 2-1. Во втором тайме Киев в 1975. Вот они, игры решающие. Вот они, уважаемые товарищи. Передать больше всего-навсего в каких-то десятках секунд. Минскусы были уже от заветного приза. И киевляне громаднейшим усилием воли сравняли счет. Вот оно время, вот этот момент. Яковенко все. Красный играет в защите Чуплицкий. Бросается под удар. Мяч отбивает. Являет мощный удар поворотом. И тут уже вратарь бессилен помочь своей команде.